ba ngawade. Na awai famasi, ba solombase, omuso dödö föna Lowalangi. Data'owuloi, data'owuloi, owuloi ba halasa Lowalangi. Data'owuloi, data'owuloi, owuloi ba halasa Lowalangi. Se'e ba wanaru, ba wa'aukhu zinö, se'e ba wanaru, o'afu ba de. Sa'iki dania, na ba wa'amasi, na itema ngua soya sebaböli. Data'owuloi, data'owuloi, owuloi ba halasa Lowalangi. Data'owuloi, data'owuloi, owuloi ba halasa Lowalangi. Nah, tabörö khöda kebaktian. Ubokai dödögu khöu, So'aya. Ubokai dödögu khöu, he So'aya. Sekhegö oroma'ö fefu zalagu. Ubokai horögu si no tobini, ena'ö sinangea möi ndra'o fönau Yesu. Ubokai, sebelum tama fefu. Ubokai dödögu khöu, he So'aya. Sekhegö oroma'ö fefu zalagu. Ubokai horögu si no tobini, ena'ö sinangea möi ndra'o fönau Yesu. Haleluya, haleluya. Ma'andrö saohagölö wa'ebua dödö So'aya, fatolosau khöma barö mbongi irugi ginötö si mane. Lö si faröi ndra'ugö khöma, oi ötolo ndra'aga zamösana, oi ö'aru'ö khöma ngawalö wangandrö dödö. Haleluya, Yesu, ba zi ma'ökhö andre So'aya. Ö'abölö'ö ndra'aga, öfakhamö'ö khöma nonomo iada'e. Ba wangandrö, ba wangalulu tanö fönau. Ena'ö ha ya'ugö zawatu ba ha ya'ugö gubaloma. Me no razo fori ge razo ndra'ugö So'aya ba nisuno nifora'ö. Ba hiza So'aya Yesu Keriso. Fa'omasimö andrö nufa'ibö dödömö. Tebai masolöni ba wa'aurima. Ya'e wanunöma fangandröma ma'aoi tanö fönau, me da'ö zumange sebua somasi ndra'ugö. Ba zi ma'ökhö andre So'aya. Fefu ngawalö golalöŵa si lö omasi ndra'ugö, si lö faudu ba daroma li ba da'ö tanö fönau. Osilö möi lagu fefu ngawalö zala So'aya. Onogo'i dödöma ba zi ma'ökhö andre ba wondrongo taroma limö sauri si tobali wa'aurima. Haleluya, Yesu, haleluya. Walaupun lö oya ndra'aga fönau So'aya, iaga gotaluama ba zi ma'ökhö andre. Be'e khöma dödö si sökhi ba fa'atuatua. Banua si lö modugi nasa nomo andre So'aya. Khamösi ira fangandröma andre. Ya'o fagölögölö wa'omasi. Haleluya, Yesu, haleluya. Dozi sabe'e tödö khöu göi So'aya. Si tebai mamolakhömi, si tebai manuno ya'ugö. Be'e Geheha-U So'aya. Böi olifu ira zamuala So'aya, faleba dödöra ba mbuala. Haleluya, Yesu, ya'o fagölögölö wa'omasi. Ya si sapa famati, sapa fanötöna ba khöu. Haleluya, Yesu, haleluya. Ya'e So'aya, ya'ugö göi öbe'e khöma dödö si sökhi ba wanema'ö taroma limö. Ba sama'ema taroma limö ba nahia andre So'aya. Be owuowu ba be wa'abölö ba fa'atuatua, ba ya'o Niha-U ni'amoni'ö. Ena'ö tola mozaewe daroma limö khöma ya'aga si no banua. Ena'ö te'a'azökhi wa'aurima ba te'ehaogö. Tanö fönau si tobali famolakhömimö ba zorugo. Haleluya, Yesu, haleluya. Faduhu dödöma So'aya ba we'asoma fönau khöu. Na so göi zedöna mogagu ya'aga. Sedöna mamawukaisi, eaga fökha ya sera'iö, sedöna mangalaini, ma'osara dödöma ba Yesu So'aya, ofanö Satana, ofanö afökha tau ba wa'aurima, ba tau ba nahia andre ne. Haleluya, Yesu, omuso dödöma, owuawua dödöma, ohahau dödöma me no matu'öga ba dangau, fa'abölö gafökha no mofanö So'aya. Andrö be'e khöma dödö fa'atuatua ba fa'ohahau, ba wanema'ö taroma limö. Haleluya, Yesu, haleluya. Ba döimö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya, saohagölö. Ya. La tafarawa zöndröda, lö irai te'ala wefao khö Yesu. Wefao khö Yesu. Lö irai te'ala. Utobölo khömö, faogu khö Yesu. Ohahau dödö, lö irai te'ala. Ha wa'ara, lö irai te'ala. Irai te'ala. Wefao khö Yesu. Lö irai te'ala. Utobölo khömö. Wefao khö Yesu. Ohahau dödö, lö irai te'ala, ha wa'ara, lö irai te'ala, lö irai te'ala, wefao khö Yesu. Lö irai te'ala, utobölo khömö, wefao khö Yesu. Ohahau dödö, lö irai te'ala, ha wa'ara. Tasuno Yesu. Haleluya. Tafuli tafazaŵa zinöda. Ha saba boto genoni. Ha saba boto genoni Yesu. Ha saba boto zamati khönia börö wa'abölö. Daroma linia. Keriso. Haleluya. Tafuli tafadao zinöda, sebua sabölö Lowalangida. Sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Bokai dödöda wanunö suno Zo'aya. Sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Sebua sabölö, sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Bokai dödöda wanunö suno Zo'aya. Sebua sabölö Lowalangida, ba sahöli dödöda. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli tafadao zinöda. Nomoro 203, böi manö arörö dödö. Böi manö arörö dödö, ba nösi gulidanö. Ai faondragö, ai faondragö. Niha so zangefa'ö, he talifusö, he ya'ita talifusö, si ha sara ohitö. Ha mondronggo silinia, no sa ihaogö-haogö, no so duma-duma khöda. No so duma-duma khöda, ndraono Gizera'eli, nifabu'a, nifabu'a Lowalangi, ba danö Miserai, ha darua, ha darua sadodugi, ha Yosua ba Kalebi, tanö bö'ö, tanö bö'ö toröi furi. Lö khöra famati. Si manö dania ita, si manö dania ita, na lö khöda famati. Ha turia tarongo-rongo, ha turia tarongo-rongo. Na ha si so fa'auri, si manö dania ita, si manö dania ita, na lö khöda famati. Ha turia tarongo-rongo, na si so fa'auri. Tasuno Yesu, haleluya. Tafazaŵa zafatö zinunöda. Lö irai te'ala wefao khö Yesu. Irai te'ala wefao khö Yesu. Lö irai te'ala utobötö khömö. Fao khö Yesu. Oh, Haleluya. Ba zi lö ara sibai tarongo daroma li Lowalangi khö genoni. Ba datakaoni famasinunö, fangandrö fakaosagu, u'oi khö Yesu. Ba fakaosagu, Yesu. Yesu no ogömi agai ni'elau. Si Yesu no ogömi. Yesu no ogömi agai ni'ehehau. Si tebai ba abölö'ö, omusoi'ö dödö. Haleluya. Haleluya. Benar Tuhan. Haleluya. Ö'ila hadia zi falukha wa'aurima zamösana sa'ae ya'aga. Na fataria so wa'aogömi dödö, so wa'ateduhu dödö, so masalah, so zolohi, so ujian, so wanandraigö faduhu dödöma. Itu adalah proses ena'ö tola asoso wa'aurima andre So'aya matang dan siap untuk labasi. Tolo ndra'aga be wa'abölö fasugi ba dödöma daroma limö So'aya, be wa'anau gölö ba khöma. Irege di saat-saat ada ujian, ba ginötö ada masalah, ba ginötö so tantangan nihadapi, satu orang pun lö hadia si tejau bua So'aya. Semuanya berisi, semuanya mempunyai kekuatan yang dari Tuhan. Ba zi mane fa'alaŵa lowe si tanö andre fatolomi ndra'aga mangandrö mangalulu, bokai rahasia daroma limö So'aya. Öfahaö ndra'aga zamösana sa'ae ya'aga, bokai dödöma, irege tola marongo daroma limö dengan baik dan benar, tola mengerti ndra'aga yakin percaya, irege tola mapraktekkan daroma limö. Fefu wa'abölö gafökha wa'abölö zogömi-gömi, hadia wa'abölö zi lö atulö so gawi ya'aga ba ginötö wamondrongo daroma limö, lewat fa'abe'e dödö so wa'atebai so wa'akaliru, roh-roh jahat najis kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus yang berkuasa. Tuhan tolong, Tuhan berkemurahan bagi kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Segala puji hormat syukur bagi nama Tuhan. Gereja lain, persekutuan dan buat jiwa gelu-gelu ibadah maka tolong. Usapa satu. Dalam nama Yesus kami mendengar firman. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Datang datang. Ya, mera tadi yang masih balik Selamat sore, kasih karunia. Damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, falukha ita wa'omasi, fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya ita Yesu Keriso. Kita masih diberi kesempatan ibadah sebelum kita berdoa menyembah. Sebelum kita mangandrö mangalulu, kita akan mendengarkan firman Tuhan terlebih dahulu. Keluaran 25 ayat 1 sampai 2. Ini tentang tabernakel. Di dalam tabernakel ada satu alat yang namanya meja roti sajian. Ini pembangunan tabernakel. Keluaran 25 ayat 1 sampai 2. Ba humede Yehowa khö Moze, imane, "Wa'ö ba ndraono Gizera'eli, ena'ö labe'e mbobotolo khögu. Midozigö zi no aohagölö wanga'i khöra." Ini ada persembahan khusus, persembahan khusus untuk pekerjaan Tuhan. Persembahan khusus ba alawe Lowalangi untuk membuat peralatan di dalam tabernakel. Salah satu alat di dalam tabernakel itu meja roti. Yang sudah kita dengar, meja roti da'a labagi dua. Ada meja, dan kedua ada roti. Roti itu berbicara tentang pribadi Yesus. Pribadi Yesus sebagai roti hidup, roti fangorifi. Kita juga proses menjadi roti ini berbicara tentang proses menjadi seorang hamba Tuhan. Proses menjadi seorang imam. Proses tobali samösa enoni Lowalangi, tobali samösa sanga'i halöŵö. Jadi tidak sembarangan, ada prosesnya. Prosesnya yang sudah kita dengar nomor satu, lataru tou ba danö, ditabur, kemudian mati, kemudian bertunas, moliwiö, keempat bertangkai, motöla, lima berbulir, mo'uli, keenam berbutir, mowua, semakin mowua semakin tunduk, semakin berisi semakin taat, semakin ada firman semakin dengar-dengaran. Kita akan lanjut ketujuh. Kita akan lanjut ketujuh, kembali dalam Markus. Ini tentang roti. Yang ketujuh, kefitu ya'ami ira talifusö, di dalam Markus pasal yang keempat ayat yang ke-29. Mareko 4 ayat 29. Ini yang ketujuh, disabit atau dituai. Disabit atau dituai. Markus 4, Mareko 4 ayat 29. Imane: Ba nabasitö, ba i'anema'ö ifatenge zamasi me no irugi famasi. Nah, basitö sa'ae atau mamasi, dipanen, dipanen, dituai. Jadi, nomo ösi berisi harus bertahan, tetap diisi, tetap diisi. Mending aroma da melo hari Minggu, ada proses ujian. Awena tola lamane asoso. Lö ini mai mo'ösi langsung asoso. Ada prosesnya. Ada ujian, so wanandraigö, so wolohi, ada masalah. Semakin lama, semakin matang. Semakin lama, semakin asoso. Ini pekerjaan yang ketujuh, dituai atau disabit, lamasi. Labasi, lasabi, disabit atau dituai, labasi. Nah, ini ba ginötö lasabi, ba ginötö wamasi ya'ami ira talifusö, terjadi yang namanya pemisahan. Ba ginötö labasi, ba ginötö latuai, ba ginötö lahalö, ya, halöŵö andre untuk, setelah ada isinya, ya, maka pekerjaan selanjutnya dituai, labasi, lasabi. Nah, ini penuaian berbicara tentang, ya, akan terjadi pemisahan. Ba ginötö labasi andre akan terjadi pemisahan. Terjadi pemisahan antara gandum dan sekam. Terjadi pemisahan antara gandum dan sekam. Ba ginötö mamasi, maka ba da'a mohalöŵö, lafufögö, terjadi wamöfö'ö, lafufögö nösi, lafufögö gadaya. Haleluya. Ba ginötö labasi. Nah, jadi, nirongoda melo hari ibadah hari Minggu. Nah, me karagö foma-foma tubu. Ifa'atewe danö mözinanö Ono Niha, Yesu, tubu. Tubu wakhe. Ba zi bongi, itarugi khönia afökhö göi, tubu go'o. Me inötö dania laheta mena'ö, imane, "Ui, miga'i." Akha foma-foma tubu. Ma dania mideha go'o, fao adeha wakhe. Alimagö. Dania manö sekaligus. Ba da'ö lafufögö. Hadia zi tobali fakhe, zi tumbu fakhe, hadia zi tobali adaya, hadia zi tobali go'o. Ma lafufögö sa'ae dania. Haleluya. Nah, ini penuaian. Terjadi pemisahan antara gandum dengan sekam. Gandum, fakhe, masuk di dalam lumbung. möi bakha ba halasa. Sedangkan sekam, go'o, masuk ba pembakaran. Dibakar. Terjadi pemisahan. Terjadi pemisahan. Di akhir zaman ada tiga macam, ada tiga contoh pemisahan zi akan terjadi. Di akhir zaman, ba zura Luka 17. Ada tiga macam pemisahan, so tölu macam pemisahan yang terjadi di akhir zaman. So tölu contoh wa alua dania pemisahan andre, lafabali. Ezo so zi duhu-duhu nösi, ezo so göi zi faya-faya, palsu. Ada tiga contoh. Ya, ada tiga contoh terjadi pemisahan. Di mana saja? Pemisahan dalam hal apa? Kita lihat. Bagian A, Luka 17 ayat yang ke-34. Luka 17 ayat 34. Lukas 17 ayat 34. Uŵa'ö khömi, darua zi faedo mörö na bongi da'ö. Samösa ni'ohe, ba samösa ba niröi. Darua zi faedo mörö, samösa ihalö, samösa toröi. Itu yang pertama. Yang kedua, darua zorudu wanutu fakhe, samösa ni'ohe, ba zi samösa niröi. So göi zanutu fakhe, samösa ihalö, samösa göi nitoröi. Terpisah, fabali. Tölu önö. Darua zi so ba nowi, samösa ni'ohe, ba zi samösa niröi. Jadi, si so ba naha mörö, sedang manutu fakhe, dan ketiga sedang ba nowi so. Kita akan lihat satu-satu. Pertama, dua orang di atas satu tempat tidur. Ini bagian A. Terjadi tiga pemisahan. Bagian A, dua orang di atas satu tempat tidur. Lafabali, darua zi so ba naha mörö, samösa ihalö, samösa toröi. Terpisah. Pemisahan da'a talifusö berbicara dua tempat tidur, maaf, naha mörö ba danga kasunia, itu menunjuk suami istri. Ini menunjuk suami istri. Ini menunjuk nikah, rumah tangga, fongambatö. Artinya, di akhir zaman, ba ginötö safuria dania, terjadi pemisahan di dalam nikah rumah tangga. Alua wa'afabali dania bakha ba keluarga. Ini yang terjadi di akhir zaman. Di dalam nikah, bakha ba keluarga, alua wa'afabali. Fabali zui yomo. Fabali zi faronga. Matai ofele jiwa. Padahal sebenarnya sudah disatukan. Ba ginötö lafara'u tanga na laŵa'ö khöda mege. Ba ginötö la'ohe ba gereja diberkati, didoakan keluarga wongambatö, lö si tola wamabali, hatö fa'amate. Haleluya. Tapi di akhir zaman ini terjadi nikah-nikah cerai, fabali, masuk ragi kawin cerai, bercerai, terpisah. Sekalipun suami istri terpisah, fabali. Fabali zi faronga, fabali ndraono khö zatua, lö wa ha sambua bakha ba keluarga. Ini pemisahan. Ini pemisahan. Matai ofele jiwa ayat 6. Matius 19 ayat 6 sampai 8. Matai ofele jiwa 6 ofeta ayat yang ke-8. Ba tenga sa'ae darua ira, ha sambua boto, satu. Samösa ndra alawe, samösa ndra matua, hatö sambua. Ba böi ya mufabali niha nifaböbö Lowalangi. Jangan diceraikan yang sudah disatukan. Berapa banyak nikah-nikah yang bercerai? Ha wa'oya ngambatö-ngambatö keluarga zi bercerai hari-hari da'a. Termasuk nikah orang Kristen. Nikah wongambatö nono ono Lowalangi, cerai, terpisah. Nah, ini yang tidak boleh. Da'a nijago, padahal ha sambua. Hanya satu. Ayat yang ke-7. Lamane khönia, "Ba hana wa no i'oroi'ö Moze, labe'e zura wangefa ba latibo'ö ia?" No iŵa'ö Moze, "Labe'e zura cerai, tola so zura cerai." Ira Farizai'o da'a, ira Farizai'o ragi Farisi. Tola so zura cerai, tola göi. Tola Yesu, yang penting so zura cerai, tola fabali. Imane khöra, "Börö wa'abe'e dödömi, wa itehe khömi Moze wanibo'ö ira alawemi, atau wanibo'ö ira matuami sama." Tengaha ba ndra matua laŵa'ö da'a, na tola itibo ndra alawania. Sekarang juga ada ndra alawe itibo ndra matuania. Lö ba dödönia ndrongania, lö ba dödönia wo'omonia, lö ba dödönia ndraononia, lö ba dödönia zatuania. Tercerai. Börö wa'abe'e dödömi, wa itehe khömi wanibo'ö ira alawemi. Ba moroi ba mböröta, ba tenga si manö. Moroi ba mböröta, tenga si manö. Uŵa'ö khömi, na so zanibo'ö ira alawania, ira matua itibo'ö iröi ndra alawania cerai, atau ira alawe icerai khö ndra matuania fabali ia, na tenga horö mbörö, ba na ihalö danö bö'ö, ba sohorö da'ö. Na tenga horö mbörö. Seringkali juga labe alasan da'a. Na me karagö mungkin di dalam nikah rumah tangga bakha ba keluarga terjadi kesalahan. Mungkin zi samösa sudah jatuh, yö ba da mohorö. Nikenal dalam mane mohorö andre berarti berbuat zina, ifalua zi lö benar. Tapi kalau di dalam bahasa Indonesia, ya, dikatakan di dalam Matius 19 ayat yang ke-9, imane, "Barang siapa menceraikan istrinya kecuali karena zina." Nah, na börö wohorö tola, bisa. Tapi iŵa'ö dari awal tenga si mane da'ö. Na seandainya atö no jatuh, na seandainya so atö horö, na seandainya atö so masalah bakha ba rumah tangga, lö horö si tebai laselesaikö, na la'ohe föna gahe röfa Yesu. Haleluya. Lö hadia tobali alasan cerai. Ba ginötö cerai, högö dengan boto andre fabali. Pisah. Tidak indah. Istri cerai dengan suami. Hewisa ndraono? Bagaimana anak-anak? Khö fondrong, khö nina, atau khö nama? Atau labagi dua? Hewisa ndraono? Nah, mungkin masih ide-ide, masih kurang mengerti. Kalau sudah besar bagaimana? Nikah orang tua bagaimana? Nah, makanya berdoa orang tua. Jangan sampai terpisah. Ini nikah. Jangan hanya karena ada masalah sedikit. Semua pasti aja ada masalah. So masalah. Tapi lö masalah si lö selesai, na la'ohe khö Yesu. Haleluya. Börö wa'abe'e dödö iŵa'ö mege wa tola cerai. Apakah itu hatinya suami, abe'e bakha dödö ndra matua? Iröi ndra alawania. Atau mungkin ira alawe abe'e bakha dödönia göi. No lembut ndra matuania, tapi ira alawe abe'e. Abe'e dödö, abe'e högö, abe'e bawa. Abe'e mawefu. Tercerai. Apalagi faoma-faoma abe'e. Ira matua göi abe'e, ira alawe göi abe'e. Oku fitu-fitu manö. Börö faoma abe'e. Cerai, fabali. Terpisah. Terpisah. Nah, makanya ini yang dijaga mulai dari nikah, wah. Kita berdoa, ena'ö nikah, keluarga. Ya, mungkin dalam hal persaudaraan ba wa'atalifusöta göi, tola tercerai. Fabali. Nah, ini dalam nikah rumah tangga. Dijaga, jangan sampai ada perceraian. Karena kekerasan hati, börö wa'abe'e dödö, wa'abe'e högö. So masalah lö mau mengalah. Lö omasi mengalah. So gabula dödö lö omasi mengalah. Lö mau mengaku. Lö mau mengampuni. Ada wa cerai. Berdosa, na faoma mengaku, na faoma mengampuni, beres. Haleluya. Haleluya. Tapi na faoma lö mengaku. Oi, Bang Rif. Nah, ira matua göi gengsi ia. Nah, suami da. Ira alawe göi gengsi ia göi, lö sala dosa. Nah, akhirnya sama-sama keras, habis. Cerai. Balik. Nah, makanya jangan keras. Dania börö wa'abe'e dödö. Börö wa'abe'e dödö. Ayo, ya, kita berdoa. Apapun masalah-masalah bakha ba keluargada, ya, kita berdoa. Jangan sampai ada perceraian. Bisa sampai fabali. Haleluya. Baik dalam jemaat juga. Bisa sampai so fabali dödö. Terpisah. Fabali da'a, fabali da'io, fabali gahe. Fabali högö, wiso, hörö. Mutilasi. Nor lagu kutu fifai terpisah. Nah, jangan sampai. Ini yang pertama, terjadi pemisahan dari dalam nikah rumah tangga. Börö wa'abe'e dödö. Tidak bisa mengaku dan tidak bisa mengampuni. Saling egois, saling menuntut. Nah, saling egois, saling menuntut. Ini faoma egois. Egois. Nah, egois jadi fa'aurinia ni era-erania. Nah, ini egois. B. Bagian B, so tölu terjadi pemisahan. Pertama, moroi bakha ba keluarga. Dari dalam nikah tempat tidur. Kedua, atau bagian B, ayat 35 iŵa'ö mege. Luka 17 ayat 35. Darua zorudu wanutu fakhe, samösa ni'ohe, ba si samösa ba niröi. Samösa ni'ohe, ba si samösa niröi. Yang kedua, dua orang yang menghilang. Dua orang yang menghilang, zanutu fakhe da'a. Dua orang yang menghilang. Ini berbicara tentang menghilang sedang manutu fakhe, sedang muhalö-halöŵö. Ini terjadi pemisahan dalam tahbisan pelayanan. Terjadi pemisahan dalam tahbisan pelayanan. Mege zi pertama bakha ba rumah tangga. Kedua, dalam hal tahbisan. Dalam hal tahbisan pelayanan. Pemisahan di dalam tahbisan pelayanan. Nah, dipisahkan. Tahbisan pelayanan, hawisa pelayanan. Bagaimana? Ada dua jenis. Ada dua jenis atau dua macam pelayanan. Nah, lapisahkö talifusö. Sama-sama melayani ndra niha da'a. Faoma manutu-nutu fakhe. Faoma melayani. Tapi pelayanan nihalöŵögöda, lafareso dania. Hadia sindruhu berkenan faudu khö Lowalangi pelayanan atau hanya sekedar yang penting melayani? Haleluya. Ini untuk imam-imam termasuk ndra'odo. Pelayananku hawisa? Kalau hanya yang sekedar yang penting melayani, terpisah. Faoma-faoma mohalö-halöŵö manutu fakhe, samösa ihalö, samösa toröi. Ihalö cocok ba dödönia. Tapi si samösa pelayanannia lö cocok ba dödö Lowalangi. Tuh, tinggal. Nah, dibagi dua. Ada dua macam, dua jenis pelayanan. Poin pertama, pelayanan sistem Taurat. Ini yang pertama. Ada dua jenis, dua macam pelayanan. Poin pertama, pelayanan sistem Taurat. Pelayanan sistem oroisa, Kolose 2. Sistem oroisa, goi-goi niha, ini pelayanan menurut aturan manusia. Oroisa, menurut nifakhoi niha, aturan manusia. Aturan gereja, organisasi. Da'ö pelayanannia. Kita melayani bukan aturan organisasi. Pelayananda disesuaikan bukan aturan gereja, tapi sesuai dengan aturan daroma li Lowalangi. Haleluya. Haleluya. Nah, kita lihat. Ini pelayanan pertama sistem Taurat oroisa. Sistem Taurat oroisa turun temurun. Turun temurun. Entah sistem organisasi, aturan manusia, ya. Melayani karena kebiasaan. Nah, itu Taurat. Kebiasaan. Karena kebiasaan, nah. Yang penting melayani, so pelayan. Itu kebiasaan. Walaupun masih belum bertobat, yang penting melayani, yang penting so zohalöŵö. Bukan itu, itu sistem Taurat, tetapi gitu. Memang kelihatan baga. Goi-goi nigo'o da'ö baga. Kolose 2 ayat yang ke-18. Kolose 2 ayat yang ke-18. Kolose 2 ayat yang ke-18. Imane, böi ilimo ami niha haniha ia ba luo zabölö andrö, niha somasi fa'adugu-dugu. Niha somasi fa'adugu-dugu, ba famasumange mala'ika, niha solo'ö angilatania, si sohokha si lö börö ba gera'era dödö nösinia. Ini aturan-aturan manusia. Ba si lö molemba ba högö andrö. Nah, tenga sesuai aturan högö, aturan firman. Tenga sesuai dengan aturan Yesus. Lö molemba ba högö andrö ba khö Yesu. Ba moroi ba da'ö, tetolo mboto ma'afefu moroi ba högö. Ba wamaböbö andrö, ba banuo, moroi ba da'ö tefaböbö ia, ba manöi, ba wangebua'ö andrö nibe'e Lowalangi. Nah, sesuai dengan högö akan ada pertumbuhan manöi. Ayat yang ke-20. Ba na no mate ami awö Keriso, ba huku niha gulidanö andrö, ba hana wa labe'e goroisa khömi? Ba huku niha gulidanö, tenga solo'ö huku niha gulidanö ita. Böi kebiasaan dunia sa'ae. No mate, no taröi da'ö, ba hana nasa wa labe'e goroisa khömi? Hulö ba zi lö mate na, ba niha gulidanö wanguma'ö. Böi halö, böi a, böi babaya, böi oi sa'atö ba wa'atekiko tebe'e ia, ba wangoguna'ö ya'ia, wolo'ö amakhoita ba famaha'ö ba niha. Wolo'ö amakhoita ba folo'ö ba niha. Ini aturan manusia. Memang kelihatan bagus. Udah diatur-atur susunannya, tapi tidak sesuai dengan kepala. Ini pelayanan yang pertama. Pelayanan sistem Taurat, aturan manusia, organisasi. Nah, tidak sesuai aturan firman. Hanya kebiasaan pelayanan, maaf, Ibu. Kebiasaan pelayanan. Tuh. Kedua, poin kedua, dua jenis pelayanan. Dua jenis pelayanan. Pelayanan sistem Taurat, kebiasaan, aturan-aturan manusia memang baga. Makanya kita dalam firman, lö lahenegö latatukö. Lö lahenegö latatukö. Daroma linia. Apa yang dibuka masing-masing. Hadia nibokai Lowalangi dania ba jemaat. Da'ö nibokai. Nah, begitu. Nah, bukan diatur-atur, firman yang atur. Bukan manusia. Semoga kita bisa mengerti. Terus kita doakan pelayanan khöda ba nahia, pelayan-pelayan diatur oleh firman. Gembala diatur firman. Imam-imam diatur firman. Semua diatur firman. Haleluya. Nah, itu. Ini yang kedua. Poin kedua, pelayanan sistem kemurahan. Jadi, dua jenis pelayanan, pelayanan sistem Taurat oroisa. Memang kelihatan molakhömi, tapi tidak berkenan. Toröi dania. Kedua, pelayanan sistem kemurahan. Pelayanan sistem kemurahan, 1 Korintus 4. Nah, sistem kemurahan, pelayanan sistem fa'ahakhö dödö. Kita melayani karena dipercayai oleh Tuhan. 1 Korintus 4, 1 Korintus. Da'a pelayanan da talifusö. Kemurahan. Ha börö wa'ahakhö dödö. Melayani ita börö wa'ahakhö dödö. Wa'ahakhö dödö Yesus. Kita dipercaya karena kemurahan Tuhan. 1 Korintus 4. 1 Korinto 4 ayat 1 sampai 2. Karena dipercaya. Dipercaya pelayanan pendamaian. Faza 4 ayat 1. Da'ö, da muŵa'ö tödöra, dozi ba khöma andre enoni Keriso ndra'aga. Samatörö zi tobini andrö khö Lowalangi. Ba ba zamatörö andrö, ba da'ö sa nifaigi ba khöra, ena'ö lö falimo zamösana. Ena'ö lö falimo zamösana. Kalau di dalam bahasa Indonesia, di dalam bahasa Indonesia imane, yang akhirnya dituntut dari pelayan-pelayan yang demikian ialah bahwa mereka telah dapat dipercayai. Tola lapercayai, mereka dipercayai. Pelayanan da'ö hanya kepercayaan Tuhan. Kalau kita bisa melayani, hanya kepercayaan. Hewisa na no mipercayakö ba niha, so hadia mena no percaya ami ba niha. Tapi sala wangoguna'ö kepercayaan da'ö. Hewisa kira-kira rasonia? Begitu juga Tuhan. Sudah Tuhan percaya sebagai gembala, mohalöŵö sebagai seorang gembala. Haleluya. Sesuai aturan Lowalangi, sesuai firman. Dipercaya sebagai imam, sebagai pemain musik, sebagai sebagai pujian, guru sekolah minggu. Semua dipercaya oleh Tuhan. Bekerja sesuai kepercayaan Tuhan. Begitu, sesuai kepercayaan Tuhan. Nah, ini firman yang atur semuanya. Nah, karena kemurahan, dipercaya pelayanan pendamaian. Nah, hana wa tola lapercaya? Nah, si mane ya'ita lö fefu niha tapercayai. Tidak semua. Kenapa bisa dipercaya? Na awena ta'ila lö mungkin tapercaya talifusö. Betul? Nah, kalau baru kita kenal, lö tapercaya. Demikian juga imam-imam, pelayan. Na lö kenal ita, bagaimana bisa kita percaya? Tuhan juga begitu. Na ha mega rago tidak tergembala, bagaimana dikenal Tuhan? Di dalam penggembalaan ba zura Yohane 10, itötöi döi biri-birinia, i'ila, ikenal. Oh, dana. Oh, dana. Tergembala niha. Biri-biri da, tenga nabi. Karena dipisah. Kalau berbicara lebih luas soal pemisahan andre, ba zura Maleakhi dania, lapisah ira niha si so horö dengan niha satulö. Orang benar dan orang fasik. Aefa da'ö, lapisah ira niha si ibadah dengan niha si lö ibadah. Nah, jelas si so horö dengan si lö horö terpisah. Niha si ibadah dengan si lö ibadah lapisah. Dan terakhir, niha si faoma ibadah lapisah. Ba zura 1 Yohane, fagölö-gölö sa möi ibadah, tapi so göi zi lö mangowalu ba gotalua da'ö. Fagölö-gölö no falepa ia ba döla, tapi kosong. Haleluya. Haleluya. Asal nifaedogö manö ia. Itu gogonia. Tapi lö bakha ösi. Kosong. Nah, ini dipisah, pemisahan. Pemisahan. Nah, hana wa lapercayai? Kenapa dipercaya? Karena sudah didamaikan. 2 Korintus 5. Da'a niha dipercayai, lapercayai talifusö. Bukan karena kita hebat, seringkali saya ulang-ulang. Bukan karena hebat. Lapercayai ita pelayanan. Karena kita sudah memberi diri didamaikan. Karena sudah bertobat. Da'ö nipercayai niha si no bertobat. Hadia tapercayai me na nonoku si kota-kota gefeda ba niha si falimo-limo kira-kira? Na niha da'ö jujur, percaya. Tapi na niha niha lö bertobat nasa, jangan-jangan, ya'ugö jago dania, lau. Oh, ya man ke ya ini. Nah, ini bertobat dulu, pelayan itu bertobat. Dipercaya karena sudah bertobat, sudah didamaikan. 2 Korintus 5 97. 2 Korinto 5 ayat 17. Ini yang dipercaya. Mane. Tobali, na ba khö Keriso so niha, ba no si bohou mufazökhi ia, no numalö zi tohöna, numalö zi tohöna, ba hiza no tobali bohou. Baru. Ba fefu da'ö ba moroi ba Lowalangi, zi no mangatulö'ö ya'ita khönia, ba khö Yesu Keriso, si no mame'e göi khöda halöŵö fangatulö andrö, ibe'e khöda halöŵö pekerjaan pendamaian, pelayanan pendamaian. Ibe'e khöda pelayanan wodamai. Hewisa tadamaikö niha, ya'ita samösa lö damai. Saya dikoreksi juga. Na dali gembala samösa lö damai, hewisa idamaikö jemaat? Na masih gembala manö, masih tefesu nasa. Hewisa ba tola itoto'ö jemaat? Nah, makanya perlu didamaikan, baru bisa melayani. Nih, Lowalangi zi no mangatulö'ö khönia ösi gulidanö ba khö Keriso, lö ibe'e ömöra lalöra andrö. Ba no ibe'e ba dödöma daroma li andrö ba wangatulö'ö andrö. Ba wangatulö andrö. Ibe'e daroma li ba wangatulö. Ibe'e daroma li ba wangatulö. Ayat 20. Ba no sinenge ndra'aga salahi Keriso, hulö na Lowalangi zamarou tödö niha ba lima andrö. Mangandrö ndra'aga salahi Keriso, mamane, "Mifa'atulö'ögö ami khö Lowalangi." Mifa'atulö'ögö. Dipercaya karena sudah didamaikan. Na lö bertobat nggak bisa. Nah, makanya ini tadi pemisahan dalam pelayanan. Pemisahan dalam pelayanan yang menurut Alkitab. Sama-sama melayani. Tapi pelayanan di samösa oroisa. Lö si bertobat melayani. Perempuan mengajar, memerintah laki-laki. Tak bisanya salah. Pilih pelayanan yang benar. Bukan yang penting melayani. Nah, melayani kebiasaan, melayani karena wamaigi bawa, melayani karena kita angkat saja. Melayani berwa'onekhe karena pandai hebat. Toroi dania. Tapi melayani karena sudah dosanya selesai, itu dipakai Tuhan. Haleluya. Haleluya. Sesuai dengan aturan daroma li, aturan firman, bukan aturan manusia. Kemurahan. Nah, itu yang benar. Itu yang benar. Nah, makanya kita koreksi pelayanan ba da'a. Ayo pelayan-pelayanan. Bedanya melayani-melayani tapi tidak cocok. Nah, tapi contohnya ada televisi pelayanan sebenarnya. Ba zura Mateo 7 dua belas sara. Mateo 7 dua belas sara. Yo, dania. Lö dozi si fa So'aya khögu wanguma'ö, "He So'aya, he So'aya, mola ba mbanua zorugo. Ha solo'ö, somasi namagu." Ba ginötö dania lö no mofanö bekhu. No mofalua zalio-lio dödö, sudah melayani. No khotbah ndra'odo So'aya. Full timer aku anu. Uröi halöŵögu Yesu. Uröi lazagu, uröi kawugu, melayani ndra'odo. Ba da'ö dania iŵa'ö, lö u'ila niha ndra'ugö samalua si lö. Nah, lö u'ila niha ndra'ugö, pembuat kejahatan. Niha si lö. Padahal selama ini melayani loh. Döhö zowökhö. Mujizat terjadi. Tapi imane, lö u'ila niha ndra'ugö. Yesu, ya Allah, berarti dah Yesu. Gembala ba Himpunan Kasih. Lö u'ila. Ini memang kartu jabatanku selama ini. Ya. Sofu ba jemaat ba. Gembala dong, sofu khö ba Yesu. Ayo, mau melayani dong. Lö u'ila. Ku fada sila ni fabua-bua dong. Lö u'ila niha ndra'ugö. Toröi. Lö hadia tawar-menawar ba ginötö da'ö talifusö. Na ba hari bale tola tawar-menawar nasa. Hau gada, kuberi. Hari bale, 5.000. Tawar mato. Ai lö si hari dah kuberi. Abah, 5.000. Me. Langganan. Ya, marasi mese ba bawa di hotel. Yoi. 7000 ale. 7000. Ai böi. Na bale, böi ba khögu, böi ba khögu. 8000 manö tabe'e. Masih tola tawar-menawar dah. Tapi ofeta khö Lowalangi, "Eh, So'aya, hewisa manö biaya ke ba?" Nai. Melayani usaba, hewisa manö wa isi lupa-lupa khöda nda aba begini, ba begitu. Ah, lagi tawar-menawar ini, lö u'ila niha da'ö. Sekalipun mujizat, alö zöli-öli dödö, hadia ia jabatan, lö u'ila niha. Ya da'a masih so wa'ahakhö dödönia untuk laehok. Haleluya. Nah, ha dozi iŵa'ö mege, ha dozi solo'ö, taat. Taat. Ingat pelajaran sebelumnya, taat semakin berisi, semakin mo'osi, semakin tunduk, semakin taat, semakin mo'osi, semakin tunduk. Nah, begitu. Semakin melayani, semakin tunduk, semakin taat. Kita dipercaya, nah, sudah bertobat. Itu, ya, terjadi pemisahan. Tuhan tolong kita semua. Ya, berdoa yang belum melayani, berdoa yang sudah melayani semakin lebih sungguh-sungguh. Ya. Ketiga, terakhir, atau C. Ada tiga contoh pemisahan di akhir zaman. So tölu contoh pemisahan ba akhir zaman, pemisahan antara suami istri dalam nikah, pemisahan bakha ba rumah tangga, karena keras hati börö wa'abe'e dödö. Itu nomor satu. Ya, mari saling mengaku, saling mengampuni, itu yang benar. Apa pun masalah, saling mengaku, saling mengampuni. Lö akan bercerai. Kedua, ya, pemisahan dalam pelayanan, dalam tarisan pelayanan. Bukan hanya sekedar melayani, böi hebatnya nifaigi talifusö. Yang dilihat itu benarnya. Atulö pelayanan döma lö. Tenga ba wa'arami-raminia lafaigi. Tenga ba hufa-hufania lafaigi. Oh, hebat pelayanannya dah somai. Ah, tenga ba hufa-hufa lafaigi. Atulö ma lö. Itu yang dilihat. Haleluya. Kadang telimu itu. Iyo, iya, ibu, tapi sapalua dua ya. Iya, bu, ini udah sama. Tapi ndak ada menghasilkan untuk apa? Mosöna-söna bulu wakhi khöu ina, tapi lö yaŵa bua. Wah, mungkin oya nono wakhi, mono wakhi ya. Ah, mono, disuruh bulu. Wah, tahu. Tapi na lö bua tali, sudah dua. Nggak ada artinya. Nggak ada artinya. Itu juga pelayanan. Pelayanan kita harus berkenan kepada Tuhan. Bukan aturan manusia, aturan firman. Firman yang atur semua. Pelayanan bagaimana, firman yang atur semua. Nah, begitu. Tiga, pemisahan. Ya, iŵa'ö mege di ladang ba nowi, darua zi so ba nowi. Dua orang di ladang. Darua ba nahawe mörö, kemudian darua zanutu fakhe, kemudian darua ba nowi. Nah, di ladang, ladang ini menunjuk tempat melakukan aktivitas. Ladang, nowi ade, na hada wolö haliu. Nah, kegiatan da bongi ma'ökhö, pekerjaan. Nah, aktivitas kegiatan, pekerjaan, tempat melakukan kegiatan, itu ladang. 1 Timoteo 4. Fefu kegiatanda ba gulidanö andre talifusö, paling jauh dania ha irugi bewe lewatu. Fefu kegiatanda, irege ba bewe lewatu. Fefu wa'erege dödöda, ha irugi bewe lewatu selesai. Fa'erege dödö ba gulidanö. Fefu wa'asibu-sibu ba gulidanö da, irugi bewe lewatu selesai. Betul? Betul? Mami mana begitu na no mate nasa? Selesai, selesai apa? Selesai itu. Ia ngerege uang sekolah na no mate? Ira soi wa'afökhö na no mate? Selesai. Na selama da'a sibuk manö ia ba gulidanö, sibuk sana, sibuk sini. Numalö, numalö niraya. Lau teu lau zino. Walö-walö manö. Sampai ibadah lö bisa. Baga, awölöwö-halöwö, rajin, bagus. Tapi ingat, fefu kegiatan ba gulidanö andre, fefu halöwö ba nowi andre, ha irugi lewatu. Sekolah pun tinggi-tinggi. Mati awai selesai. Betul? Ai selesai mati lah kok. Ai. Mau bagaimanapun ini, go'oi sekolahnya belajar sungguh-sungguh. Bagus, bagus. Tapi hai begitu lewat, ai selesai. Selesai. Jadi perjuangan. Tetap gitu. Nah, makanya perlu ibadah. Mohalö ba nowi Lowalangi. Itaröi ita seha ba nowi-nowi ba gulidanö. Na nowi ba gulidanö, hai tegeda mai selesai. Tapi na ba nowi Lowalangi, ibadah, nah, ini sampai kekal selama-lamanya dah. 1 Timotius 4. 1 Timoteo. Ayat 1 Timotius 4 ayat 7. 1 Timoteo 4 ngawati 7 imane. Ba böi tehe gamaedola si lö boto andrö, faya-faya andrö. Ba famaha ndra'ugö ba wolo'ö khö Lowalangi. Maksudnya sa, latih dirimu ibadah. Latih ibadah ita ma'ökhö di talifusö telu kali seminggu sebagai latihan. Niha na lö to'ölö ibadah, lö sako khönia. Betul ma betul? Betul? Nah, niha na lö to'ölö ibadah lö sako khönia. Abu dödönia ni ba mege niha si ibadah. Ina e, hana ba tola. Hana ba tola, miröi halu'umi ina e. Börö lö si berlatih lö to'ölö. Coba niha si lö irai monoro. Öfonoro khönia gitu. Tola kira-kira. Ha. Kira-kira gimana? Bisa. Futa-futa mana? Mungkin ba wangagu hua gitu mana ni. Hai. Na lö to'ölö, tapi coba kalau sudah to'ölö. Na no to'ölö, udah to'ölö, ah. Masalah. Karena sudah biasa. Haleluya. Nah, begitu. Coba si mane ita, no to'ölö tasösö hili moroi. Nah, bongi ma'ökhö sai lö masalah, fadoli manö dah. Coba na sudah wena manö, no? Ana usbai lö horu-horu mungkin. Ini alam sih. Tapi ba zi no to'ölö, biasa. Betul ya? Betul. Nah, benar-benar terbiasa. Coba na lö pernah latihan, na lö pernah itörö hili. Ah, tiba-tiba so hili. Si manö kini hasil lö pernah ibadah. Na lö berlatih ya da ibadah. Ba zorugo dania halöŵö da ibadah melayani. Mane si saku. Hanya ibadah benar. Sanuna-nuna manö. Padahal masih ba zorugo. Nah ini, latih dirimu beribadah. Famaha ndra'ugö ba wolo'ö khö Lowalangi. Maksudnya sa, latih dirimu beribadah. Ayat 8. Lö'ö sabörö moguna wamamaha boto andre. Latihan badani terbatas. Latihan halöŵö badani andre, halöŵö boto andre terbatas. Kegiatan boto andre terbatas, talifusö. Ba na isegö na fökha mai ka'omo. Lö sai. Atua sai, ba, apa? Atau fangerange. Tenaga nggak ada sai. Kamu tuh. Ini jasmani boto andre terbatas. Ha fatua so abölö, wa'abölö mege imane khö Wetero ba zura Yohane 21. Me awuyu-wuyu ndra'ugö, ya'ugö zamakhai ba bötalugö. Gofu zi somoi, bisa bebas ndra'ugö me awuyu-wuyu abölö. Ba na no atua'ö dania, la'ohe'ö ba zi lö omasi'ö. Ha bisa. No atua sai tebai. Igo'o manö sai. Solo manö sai. Nggak ada lagi. Dulu waktu muda bisa bebas. Mohalöŵö, kejar sana, kejar sini. Tapi wa'ö, latihan badani terbatas. Nyogo begini, hei, duki liwatu, apa selesai. Mau onekhe so jabatannia, so gana'ania, selesai hidup lewat, selesai. Na lamane sai aheta sai no so awai, selesai, selesai. Lö gowi ada usai. Palingan saniku la tör-tör tör di fedoli usai. Pos file cara sudah dia mina faiki. La bersih keliwatnya, awai. Maaf, maaf. Tapi itulah. Semua manusia mau apapun jabatannya sampai di situ terbatas. Aduh, faya wamamaha boto. Latihan badani terbatas gunanya. Ba folo'ö khö Lowalangi andrö, tapi ibadah moguna manö gofu heza berguna dalam segala hal. Ba no tefawu'u khönia wa'auri ia'e ba fa'auri dania. Ada janji, hidup sekarang, hidup yang akan datang. Hidup iada'a dan fa'auri dania göi. Hidup yang kekal sudah dijamin. Haleluya. Makanya, aduh ya mira talifusö, ya, latih untuk ibadah. Sedang berlatih. Latihan. Na so zanofu, ha, ibadah manö tölu kali. Lagi latihan. Latihan hadia? Latihan ibadah. Ah, begitu. Wah, hana perlu latihan ibadah? Iya. Ba zorugo dania bongi ma'ökhö ibadah. Ba na iada'a si tölu kali saminggu manö lö sa'agu khöda. Tebai tataha. Bahaya niha-niha si mane da'a. Bahaya. Ah, berjuang, perlu berjuang. Namanya latihan talifusö, ya. Ikuti latihan andre. Namanya kan latihan lö ini meso hasil. Lafamaha-maha, lacoba ua. Coba ibadah. Nah, ibadah. Ya, mungkin masih fasa sakali masih terhalang, tapi berusaha untuk bisa tetap datang. Haleluya. Mungkin nasa no tölu kali tetap, mungkin 2 minggu ibadah, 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 ibadah. Eh, tiba-tiba bolong, absen. Ya, itu masih ada kelemahan. Tapi berusaha. Berikutnya berusaha juga. Mungkin na so ke depan, so zui halangan, usahakan itu lebih ibadah. Biar ma'ifu. Enak, tiba suami. Eh, apa sibuk balik? Berusaha. Jadi, yang mana latihan? Sebenarnya fomahadongo mofanö, lö ini me tola fagohi. Awena tumbu tiba-tiba tumbu ya. Ema, aku wahe. Fagohi langsung mani-mani. Enggak ada latihan ua. Latihan muhede, papa. Mungkin tinggal papa nasa. Ibu papa, ya. Nah, sebelum lagi bisa ngomong, lama-lama bisa mama. Nah, satu-satu. Bapa, nah, bisa. Sabu-sabua, diajar, dilatih. Si manö göi mofanö, lah tiba-tiba langsung fagohi. Nah, kalau masih kecil kan masih farikao manö ya, lama-lama ibengi ia, futa ia. Ya, ya. Nah, ibengi ia, futa ia. Pada mamalegu. No mamalegu dania, berarti saya manana. Misal. No manana, berarti dania, masih dosa. Ah, masih dosa, soa-soa. Memang itu latihan, tidak terlalu bihögö. Ya, biasa dania latihan. Ah, namun so mulai pali dania manana bisa sa'e. Ah, mungkin sabeka dua beka jatuh lagi, berarti kalau aku ikut hidang dua, lama-lama tetap baik lagu ohe, lama-lama lai fasi lagu ohe, fasi. Lama-lama lai fasi bisa jatuh. Haleluya. Latihan. Si manö göi ibadah. Na masih hidup kita ya, na ibe kesempatan latihan So'aya untuk ibadah. Latihan. Berjuang. Böi, ena'ö. Si duhu oya si behalu ade. Habis awai tola manö wai daku ome. Sebagai apalagi pelayan-pelayan ade tidak macam ibadah. Ay, akhirnya melayani dulu. Udah malam ini ibadah dania. Awi begitu ya mira talifusö. Awi si mane da'ö. Ah, coba latihan. Ayo. Fagölö lö masih berlatih nia si mane da'ö. Ada dania ofeta atua ana, lö mane lö mofanö nasa. Berlesi lö mofomaha. Hana zi sala da'ö. Orang tua, na so mena orang tua atau mungkin iraono? Mangawuli ba dödöda. Eh, gila gohi-gohi dengan dopo-dopo. Ini kamu beli sapu-sapu bi. Ba na ilmu dadao. Ya, ilmu fano. Ya, gimana sih main tuh wa'aurinia? Eh, boleh lebih kai semua. Eh, lo masih, coba mungkin nomor dadao, lo ta'aga funanya mungkin 1 meter, 2 meter. Sini, sini, sini. Eh, kan selalu kan Jawa ya, ya. Kai. Sudah ini lo mana? Ya, si main mana ya, lo berubah. Tergantung kita. Melayani juga begitu. keterbatasan, banyak kekurangan. Tapi lewat penggembalaan dilatih lagi. Lalatih juga. Lalatih juga. Haleluya. Haleluya. Begitu. Bisa? Nah, berarti tolong melayani juga bisa ya. Amin. Bisa. Nah, begitu. Ya, sudahnya formulir berarti bisa diambil. Nah. Ya, ya? Ya, sudah melayani jawab dia. Yang masih belum melayani, ragu-ragu. Wih, mana keren, bisa baik. Ya, semua. Nah, begitu. Latihan, berlatih. Ya, begitu. Nah, berlatih. Ini dipisah. Aktivitas-aktivitas, nah, arö ba pekerjaan dunia, toröi dania talifusö. Tapi kalau beribadah, ini sampai perkara sekarang dan nanti. Ya da'a dan dania. Andrö mohalöŵö, imane ba zura Yohanes 2, fatua so yaŵa luo, mohalöŵö. Suatu waktu bongi dania ogömi, ada kesempatan melayani sa'ae no. Si mane ba zi dua wama ke bongi no. Ba ginötö lawö lö ibadah ba gereja. Awena so zangau, apa ibadah ita? Selama da lawö ibadah-ibadah, lö hede-hede, lö nini. Ya da lawö ibadah moroi ba nomo, awena lawö, apa ibadah ita ba gereja? Nah, mila mi ba gereja, ba kena ibadah semua ba gereja. No ibadah ba gereja, ba tetap lö mai zui. Ha, bisa wai. Hai, waktu so kesempatan, suatu waktu dan ini berhenti, selesai. Na lawö selesai sa'ae talifusö luo Sabato. Luo lepas itu. Itu yang kecil. Ya. Sering ta mangawuli Yesus, saya apa ya, Leo? Selesai. Lepas. Ini akhir zaman. Kesempatan terakhir, mangawuli Yesus kedua kali dari ini. Nah, ba lawu di awan-awan. Aefa dania da'a, 1000 fakhi, 1000 tahun. Bisa kesempatan si ba da'a wai, tertutup ba da'a wai. Tadi kesempatan. Yo dania, masih so nasa. Nah, kadang masih so nasa kesempatan, ibadah di gereja masih bisa. Nah, mengikuti protokol kesehatan. Suatu waktu, ogömi, selesai. Lö hadia sa'ae kesempatan untuk ibadah, lö hadia kesempatan untuk melayani lagi. Nah, hasilnya, kalau sudah ibadah, dua ayat lagi sebelum berdoa ya. Hasil, kalau sudah melayani. Nah, na no melayani talifusö ada hasil. Jadi jangan takut. Baik ya'odo sebagai hamba Tuhan, kita juga jemaat. Na melayani bi ada hasil. Ada hasil. Nah, nomor 1, dua ayat lagi. Yesaya 49. Ayat yang ke-3 sampai 4. Yesaya 49, ayat yang ke-3 sampai 4. Yohanes 49 ayat 3 sampai 4. Ini hasilnya. Yang pertama, hak dan upah kita di tangan Tuhan. Hak dan upah di tangan Tuhan. Ba danga Lowalangi so luoda. Imane Fetero dania tua, hadia manö khöma ba khöma dewa. Maröi halöŵöma, maröi rialama. Hadia manö nisöndra ya gade. Ayo Yesu, hanya zondröi amania, inania, talifusönia, benuania, kabunia, nowinia, halöŵönia, lajania, hafeania, gitönia, gaenia, gowinia, wa'iröi, wa'ökhö ba ginötö ibadah. Fao mudadao ia dania. Na mudadao nono niha göi. Muwua göi tefawua dania 100 kali lipat. Haleluya. Nah, begitu. Ba danga Lowalangi hak andrö sa'ae. Upah ba danga Lowalangi. Na ba danga niha so, tinggal tak, sudah selesai. Diberikan. Yesaya 49 ayat 3 sampai 4. Ba no imane khögu, "Enonigu ndra'ugö, ya'ugö iraono Gizera'eli, ba ni'oroma'ögu lakhömigu andrö." Kita hamba Tuhan, pelayan. Ba no umane, "Zaya-zaya gölögu wa'erege dödögu andrö ba zi lö boto." Kadang-kadang berpikiran, "Habis manö dania." Zaya-zaya gölö, lö eluaha. Ba zi lö guna uhori gölögu. Ba dali Yehowa ba lala khögu, ba khö Lowalangigu, ba lazi Hadia luogu? Khö Lowalangigu ba lazi, hadia luogu? Di tangan Tuhan, hak dan upah di tangan Tuhan. Di tangan Tuhan, jangan takut. Soal makan, minum, jangan khawatir. Ni'a, nibadu, ni'o'uha. Lö izinkan So'aya, lö itehe So'aya. Elia talifusö talifusö matonga dipelihara. Hana zondrorogö ia, zolohe khönia. Gaga, gofu gaga. Lö masuk akal. Nggak bisa i'ohe roti. I'ohe trio. Tidak masuk akal, tapi dipelihara Tuhan. Tidak masuk akal. Dengan harga gitu, oke, sekilo ya. 4.000. 4.000 ya. 4.000. Aku sudah bagi dua ke. 15, 16. 16. Berarti aku kali beli gitu dong. Hanya sudah bobol. 4 kilo. 4 kilo gitu. Hanya sedua. Mustahil. Habis satu. Hanya beli berat kan ini. 4 kilo kita dah bakal Aisyah Miko. Terus. Ada beli bola, bola Laila. Beli bola. Beli bola ni dulu Laila. Belum lagi yang lain, kebutuhan yang lain. Nah, so tiba-tiba ada ia kebutuhan mendesak. Nggak bisa, mustahil. Tapi ini indahnya melayani melalui hari Minggu. Indah jubah pelayanan, indah. Sökhi melayani itu indah. Hak dan upah di tangan Tuhan. Ba danga niha so. Andrö me ba danga niha so, atau moroi khöda si talifusö. Oya fajawa danga. Oro danga khönia. Börö no so ba danga niha. Fajawa danga, i'oro'ö danga niha ibe'e. Haleluya. Haleluya. Justru ketika di dalam penggembalaan ibe'e we. Ibe'e khöda ia da'a, mangawuli ba halöŵöda fao khöda dania. Me inötö mudadao ndra niha si 5.000, duduk pada ibagi roti. Midadao mafe, lö ibe'e ba zi fagohi-gohi, lö ibe'e ba zanörö-nörö lö awai. Duduk mudadao, tergembala. Ba niha si tergembala ibe'e, coba khö Gezau. Gohi isa, gohi isa ndra nagö, gohi isa ndra böhö, igohi isa ndra aju. Zuha. Börö möi malu, isa ndra laosi. Ah, me ya tedogö ya kobo, hono-hono ko manö. Urusi manö ko bili-bili kia tu. Begitu lo yang udah bisa, bisa. Hebat. Tapi hilang. Tai. Dulu tergembala. Ba da'e ibagi. Börö ba danga niha no so. Ba idania ba danga niha so pas ibagi lö ya'ita. Haleluya. Tunai bea. Na tuti ini ada lebih anu, tapi maksud. Nah, orang juga nih. Nah, begitu. Nah, hak dan upah di tangan Tuhan, jangan takut melayani itu indah. Diberi Tuhan. Dipelihara Tuhan. Tuhan jadi jaminan. Tuhan jadi jaminan. Na no molayani, tekun, bisa isi mane Wetero. No molayani, no itada ba omasi Lowalangi. Ba börö manö wa aku ati na dengai. Si dogo sa, itolo So'aya. Ba bisa manö kia tu. Adöni-döni furi, furi wangai ia ju. Na no tergembala mifuli-fuli sete talifusö. Na tola fulu afönu nai. Haleluya. Haleluya. Ya fuli se hal dia maka bongi no itu ini. Padahal jam ibadah. Nah, ini yang perlu dijaga. Ini yang perlu dijaga. Hak dan upah di tangan Tuhan. Satu ayat lagi. Terakhir. Fama'ele'ö 22. Wahyu 22. Nah, menjadi imam raja di kerajaan surga. Lamane bisa masuk surga. Bahagia. Damai. Damai. Awai ade zimoi, lö hadia ba lö dania kabeca, RBT, stoka moto, soal bangunan, pegawai negeri, ada sa camat, sokali, lö ba da'ö jabatan da'ö. Jabatan dania ba da'ö, imam dan raja. Enoni Lowalangi, pelayan-pelayan. Haleluya. Na jabatan nitötöigu mege no adesa, hai dege gulidanö. Mate awai lö lamane, dai jabatannya da'e, fao manö khönia nasa, enggak. Selesai jabatannya awai. Tapi sebagai imam, sebagai raja, sebagai pelayan, jabatannya mate boto andre, jabatan tetap sampai di Yerusalem baru. Haleluya. Tetap dipakai Tuhan sampai di Yerusalem baru. Tetap dipakai Tuhan sampai di Yerusalem baru. Wahyu 22, pamaile dulu ayat 3. Wahyu 22 ayat 3 sampai 4. Wahyu 22 ayat 3 sampai 4. Ba lö sa'ae fangilifi, hadia ia? Ba so khönia dadaoma Lowalangi, ba dadaoma Nono Biri-biri andrö, ba lafosumange ia enoninia andrö. Ini beribadah kepadanya. Lafosumange ia enoninia. Hamba-hamba Tuhan, imam-imam. Nah, imam-imam. Kemudian, ba la'ila mbawania, ba so ba gangangora döinia. Ba lö si bongi sa'ae, ba lö moguna khöra haga wadu. Ba he haga luo, me ihagaini ira So'aya Lowalangi, ba salaŵa ira irugi zi lö aetu. Kalau di ayat-ayat pasal sebelumnya, dula öfa dania tua-tua, dula öfa dania zinenge, lafalögu ira bongi ma'ökhö, haleluya, haleluya, berdoa menyembah, haleluya. Ada na lö latih-latihan ita mungkin waktu itu. Terus mana kau ni tafakahulu. Ada pamalelegu mana ini, haleluya, haleluya. Bongi ma'ökhö talifusö. Ada latihan ya, ada. Ba no mungkin perlu latihan mangaji. 5 menit berdoa menyembah. 10 menit berdoa menyembah. Nah, itu berdoa menyembah. Nah, dalam jemaat juga berdoa. Berapa waktu yang Tuhan izinkan? Ginötö nitehegö Lowalangi. Ini terakhir. Menjadi imam masuk kerajaan surga. Masuk Yerusalem baru. Mari kita gunakan kesempatan. Jangan sampai terpisah. Bisa sampai terpisah. Berdoa. Berdoa. Jadi, So'aya, ada pelayananku. Antara masih ragu-ragu mana tuh, Bung Yadi. Bung Yadi, uhalö formulir, mungkin. Pokoknya sekali tak ini susah tujuh. Masih ragu-ragu, berdoa. Berdoa. Dijamin Tuhan. Fa'auri da'a, fa'auri dania. Tetap ila bara bongi. Tetap ila bara ogömi. Ogömi tadi bisa mangawuli Yesu. Mangawuli Yesu artinya mate. Mangawuli Yesu zamösana mate. Dan mangawuli Yesu, mangawuli ia ba lawu, ifodragö fefu. Jadi kesempatan mulai lö ta'ila bara tohare ia. Nah, ba so kesempatan kita gumulkan. Mungkin masih so ragu-ragu nasa dalam melayani, masih banyak kebimbangan, nah, berdoa. Soal kebutuhan jangan takut, jaminan Tuhan. Sampai di Yerusalem baru dijamin oleh Tuhan. Haleluya. Tuhan memberkati. Kita datang berlutut berdoa, kita menaikkan satu pujian kepada Tuhan yang mengatakan, "Haleluya." Sebanyak dua kali. Haleluya. Sebanyak dua kali. Haleluya. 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 Kor. Haleluya. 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 Lagi kor. Haleluya. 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 Kita sembah Dia. Haleluya. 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 So'aya Tuhan. Oh, Yesus, So'aya Tuhan. Haleluya. Oh, belas kasih-Mu, Tuhan. Haleluya. Haleluya, Yesus. Yesus. Haleluya, Yesus. Haleluya. Haleluya, Yesus. Hanya menyembah Kau, Tuhan. Hanya menyembah Kau, Yesus. Oh, Tuhan. Kasih setia-Mu, Yesus. Oh, haleluya. Haleluya. Saya menyembah. Haleluya. Engkau tolong semuanya, Tuhan. Engkau tolong. Haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Ya Tuhan. Oh, belas kasih-Mu, Tuhan. Oh, kasih sayang-Mu, Tuhan. Ya Yesus. Haleluya. Oh, Yesus. Haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Tolong semua Yesus. Haleluya. Pakai semuanya, Tuhan. Engkau menjadi jaminan bagi setiap jemaat-Mu, Tuhan. Engkau jadi jaminan bagi kami semuanya, Tuhan. Haleluya. Haleluya. Gogohe dangagu Eheha, ero ma'ökhö. Tebai mofanödo, tebai mofanödo ha ya'o. Lö semua sidang jemaat-Mu, seluruh sidang jemaat-Mu Engkau pegang, Tuhan, Engkau tuntun semuanya, Engkau latih semuanya, Tuhan. Kami pribadi lepas pribadi dipersiapkan jadi mempelai-Mu yang sempurna. Oh, haleluya, pegang tangan kami. Apa pun beban-beban berat kami, Tuhan, masalah-masalah dalam nikah, rumah tangga, dalam pelayanan kami, biarlah Tuhan tolong. Engkau beri kelegaan. Engkau yang menyelesaikan semuanya. Tuhan campur tangan senantiasa. Terima kasih, Tuhan, kami percaya hidup kami ini kabuah nikah, Engkau pulihkan semuanya dan Engkau berkemurahan bagi kami. Terima kasih, Tuhan, turunkan tangan dan tapi tunangan. Terima kasih. Engkau tolong, Engkau gembalakan seluruh sidang jemaat-Mu, baik keluarga Bapak Mameri, Bina Meri, anak-anak mereka Engkau tolong juga. Haleluya, baik Oda, O'o juga. Haleluya, baik Tony juga, Aro juga, Engkau gembalakan semua, Engkau berbelas kasih, berkemurahan. Haleluya, Bapak Ama Ina Meri, Engkau tolong juga beri kekuatan, semakin sungguh-sungguh mengasihi Engkau. Dan Tuhan mengerjakan kehidupan nikah buah tangga mereka semakin hari semakin bahagia. Baik juga Bapak Ama Jeffrey juga sekeluarga Bina Jeffrey, Tuhan tolong. Baik, haleluya, Jeffrey, Engkau tolong, Julfan juga Engkau berkati juga, jaga lindungi. Haleluya, Murni juga Engkau tolong, Tuhan, Jordan juga, dan bayi yang baru lahir juga Engkau berkemurahan senantiasa. Tuhan limpahkan berkat-Mu dalam kehidupan nikah rumah tangga mereka. Baik juga Bapak Ama Murni sekeluarga, Tuhan tolong juga Bina Murni juga. Haleluya, Murni juga Engkau tolong. Baik juga Restu Putra juga Engkau tolong juga. Celia juga Engkau tolong juga. Juwita juga Engkau tolong juga. Haleluya, haleluya. Biarlah, haleluya, tangan kasih sayang Tuhan juga berkemurahan atas mereka. Limpahkan berkat-Mu, kasih sayang-Mu. Haleluya. Demikian juga Tuhan, Bina Nusa sekeluarga Engkau tolong gembalakan juga. Jaga lindungi baik Nusa, Nathan, baik juga Daud, Engkau tolong pasrah semuanya. Haleluya. Buka jalan dalam setiap pergumulan, semakin sungguh-sungguh mengasihi Engkau. Saudari Moni juga Engkau tolong beri kekuatan, jamah juga. Engkau sehatkan juga, pulihkan kehidupannya, Tuhan. Engkau pelihara, Engkau penghiburan, Engkau kekuatan dalam hidupnya senantiasa. Engkau yang menolong, menjaga, melindungi. Baik juga Bapak Ama David sekeluarga. Ya'ugö tolo So'aya, So'aya Bina David juga. David, haleluya, Raflin juga Engkau tolong, Markus juga, Putra Juneka juga Engkau tolong semuanya. Jaga, lindungi senantiasa. Tutup bungkus dengan kuat kuasa darah-Mu. Haleluya. Baik juga, haleluya, kami berdoa untuk keluarga Bina Vivi, Engkau tolong, haleluya. Di mana pun berada keluarganya juga, Tuhan tolong satukan kehidupan mereka, Tuhan, haleluya. Anak-anaknya juga Tuhan tolong, Engkau gembalakan semuanya, haleluya. Biarlah tangan kasih setia Tuhan yang menolong, haleluya. Haleluya, haleluya. Mohon belas kasih Tuhan. Baik Vivi juga Engkau tolong, baik juga Boris juga Engkau tolong, baik juga Riz juga Engkau tolong. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuhan gembalakan semuanya. Baik juga, haleluya, keluarga Bina Putri Engkau tolong juga, baik Viviana juga, Jelita juga Engkau tolong. Jaga senantiasa, Engkau tolong semuanya, Tuhan. Bina Nur juga Engkau berkemurahan senantiasa. Haleluya. Beri kekuatan, kesehatan, panjang umur. Tuhan berkebelas kasihan senantiasa. Bina Sari sekeluarga, Tuhan tolong. Baik juga anak-anaknya, Yudi juga, Wawan juga, Meni, Engkau tolong, Ida, Engkau gembalakan semuanya, Tuhan, dalam pekerjaan Engkau berkati, Engkau limpahkan berkat-Mu atas mereka. Mujizat-Mu terjadi. Haleluya, pertolongan Tuhan nyata atas mereka. Keluarga Bapak Ama Ina Julfan Engkau tolong juga. Anak-anaknya juga Engkau berkati, Engkau jaga, lindungi, sertai semuanya, Tuhan. Limpahkan kasih setia-Mu. Haleluya. Demikian juga, Tuhan, kami berdoa buat, haleluya, keluarga Bapak Ama Ina Ferdin, Engkau tolong Bina Yusuf, jaga juga baik Ferdin, Nando juga, Nanda, Engkau tolong juga. Engkau gembalakan semuanya semakin sungguh-sungguh mengasihi Tuhan. Yang sudah undur dalam penggembalaan, kembalikan dalam penggembalaan. Tuhan berbelas kasih senantiasa. Limpahkan berkat-Mu, sadarkan mereka dari kekurangan, kelemahan, berbalik kepada Tuhan, kembali kepada-Mu ke jalan yang benar, Tuhan. Baik juga keluarga Ama Ina Gamara, Engkau tolong juga, Engkau gembalakan senantiasa, Engkau tolong semuanya, Tuhan. Oh, haleluya, Engkau bawa dalam penggembalaan semakin mengasihi Tuhan. Haleluya, baik Ustari juga Engkau tolong. Haleluya, Ama Ina Arka Tuhan tolong juga. Haleluya, anak mereka juga Arka Engkau gembalakan semuanya, beri kekuatan, kesehatan, pelihara. Ama Ina Revo juga Engkau tolong semuanya. Haleluya, tangan belas kasih Tuhan menjaga, menuntun dalam kandang penggembalaan. Haleluya. Baik keluarga Ibina Obo juga, Ama Obo, Engkau tolong semuanya. Haleluya. Baik juga Obo, Engkau tolong, Tuhan. Baik juga Kelly, Happy, Engkau tolong. Baik juga Jelita juga Engkau tolong. Baik juga, haleluya, Yusirman juga Engkau tolong semuanya, Tuhan. Yang lain-lain Tuhan gembalakan semuanya. Keluarga kami semuanya Tuhan tolong. Baik hamba-Mu sekeluarga, orang tua di Ida Engkau tolong, jaga, lindungi. Haleluya. Baik juga Ibu Ina Rama juga, saudari Nai juga Engkau tolong berkati, beri kekuatan, kesehatan, jaga, lindungi dalam pekerjaan, aktivitas semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Tuhan tolong campur tangan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Seluruh pengorbanan sidang jemaat-Mu, ya Engkau balaskan berlipat kali ganda dalam hidup mereka. Pengorbanan-pengorbanan biarlah Tuhan tolong, baik juga seluruh kebutuhan biarlah Tuhan cukupkan. Haleluya. Terima kasih semuanya dipakai Tuhan dalam kegerakan Roh Kudus ujian akhir, menjadi pelayan, menjadi kehidupan yang memuliakan Tuhan. Terima kasih Tuhan, ibadah hari Kamis, pendalaman Alkitab Perjamuan Suci kami serahkan dalam tangan Tuhan. Bukakan rahasia firman-Mu dan Tuhan gembalakan semuanya. Terima kasih Bapa. Terima kasih. Fabali-bali ndra'aga ba zi lö ara tödönia, biarlah Tuhan yang campur tangan dalam kehidupan kami. Terima kasih. Terima kasih. Segala puji, hormat, syukur, kemuliaan bagi nama Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Da ta'u'ulö khöda persembahan yang mereka bisa. Kita akan menaikkan satu pujian kepada Tuhan yang mengatakan, "Eheha ba alitö Zo'aya." Eheha ba alitö Zo'aya, ömagaya ba dödögu. Eheha ba alitö Zo'aya, umagaya ba dödögu, umaga irugi zi lö aetu. Eheha ba alitö Zo'aya, eheha ba alitö Zo'aya, umagaya ba dödögu. Eheha ba alitö Zo'aya, umagaya ba dödögu, umaga irugi zi lö aetu. Tasuno Yesus, haleluya. Pengumuman ibadah seperti biasa hari Kamis, pendalaman Alkitab sertai perjamuan suci. Kemudian pelayan untuk hari Kamis, pelayan pujian hari Kamis dania Bapak Ama Murni. Kemudian pelayan kolekte Saudari Ida dan Ibu Ina Putri. Saudari Ida dan Ibu Ina Putri. Baik, Tuhan memberkati kita semua. Selesai ibadah dania, kita sempatkan sebentar kita jemaat, kita ke rumah Bapak Ama Zulfan, bermeno tubuh khöda kita besuk, kita lihat, kita berdoa, kita berdoa ya. Tuhan memberkati. Da talamusi dulu, kita selesaikan ibadah kita. Terima kasih Tuhan, semua belas kasih Tuhan, kemurahan Tuhan bagi kami sidang jemaat-Mu. Ya'aga jemaat himpunan kasih, Engkau berbelas kasih bagi kami. Haleluya. Gembalakan semua, Tuhan tolong semua. Terima kasih Bapak. Sidang jemaat masih juga bagi Zo'aya Yesus Kristus, da ta'ajawa, nangada, datema ohu-ohu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita mulai saat sore ini sampai selamanya. Maranatha, Tuhan datang kedua kali. Dalam nama Yesus kami berdoa. Haleluya. Amin. Selamat sore, Tuhan memberkati kita semuanya.